Хуыгаты Сӕрмӕт у горӕты фыццӕгӕм скъолайы 11-ӕм къласы ахуыргӕнинаг. Уый канд хорз нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ ма цӕуы спортмӕ дӕр ӕмӕ ӕвдисы нысанмӕ тырнындзинад. Фӕлӕ ма йӕ царды сӕрмагонд бынат ис музыкӕйӕн дӕр. Гитарӕйыл цӕгъдын райдыдта йӕхӕдӕг, ӕнӕ ахуыргӕнджыты амынд ӕмӕ музыкалон скъолайы ахуыр кӕнгӕйӕ. Сам себя потерял, сам позволил уйти, и оставшись один, умирал от тоски. Музыкалон инструментыл цӕгъдын райдыдта интернет-уроктӕм гӕсгӕ ӕмӕ йӕхи цымыдисдзинады фӕрцы. Ӕппынӕдзухӕй кусы йӕхиуыл. Ахуыр райдыдта чысыл къахдзӕфтӕй ӕмӕ йын музыкӕ ӕрмӕст ӕхцонхӕссӕг не ссис, фӕлӕ ма йӕ удыгъӕд равдисыны фӕрӕз дӕр. Гыццылӕй ма мӕ тынг фӕндыди гитарӕйыл сӕгъдын. Интернеты федтон, куыд сагътой, мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ мӕн дӕр тынг ӕрфӕндыди мӕ. Скъолайы гитарӕ федтон ма мын библиотекӕ ӕрсӕуидӕр мӕ мыггагӕй Хуыгатӕй. Гитарӕ мын авӕрдта мӕ хӕдзармӕ хастон мӕ сахуыр дӕн. Дыууӕ мӕймӕ уже иу 20 зарӕг точно сахуыр кодтон. Адӕймагӕ тынг куы фӕнда, уӕд алчидӕр сахуыр уыдзӕн. Ӕз дӕр нӕ зыдтон, нӕдӕр нотӕтӕ, нӕдӕр аккордтӕ сӕстуйдӕр зонгӕ нӕ кодтон ма. Иуылдӕр сӕ мӕхуыдтӕг интернеты сахуыр дӕн. Йӕ бинонтӕй музыкант ничи у, фӕлӕ йӕ уыцы хъуыддаг нӕ бахъыгдардта йӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма Сӕрмӕт ныр та гитарӕйыл цӕгъдын ахуыр кӕны ахӕмты, кӕцытӕ нырма ныры слӕудысты ацы фӕндагыл ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ цымыдис кӕнынц, кӕддӕр йӕхӕдӕг куыд цымыдис кодта, афтӕ. Чидӕриддӕр мӕм ӕрбахата, цӕмӕй сӕ гитарӕ сахуыр кӕнон, нӕ никуы зӕгъын. Мӕхуыдтӕг цы зонын, уыдон сын бацамондзӕн. Мемӕ дыууӕ адӕймаг ӕрбацыди, уыдон дӕр ахуыр кӕнын. Ма джаххой вроде. Дыууӕ бонмӕ уже бирӕ зӕртӕ сахуыр вӕййын байдайынц. Сӕрмӕт арӕхстдзинад ныридӕгӕн дӕр йӕхимӕ хъусдард аздӕхта социалон хызӕгты. Йӕ цагъдмӕ йын видеороликты чи бакӕсы ӕмӕ кӕй зӕрдӕмӕ цӕуынц, уыдон нымӕц кӕны фылдӕр. Уыцы видеотӕ уыди, ӕз мӕ мадӕй фӕсайсыдыстӕм гитарӕйы струнатӕ раивӕм, ма просто дыууӕ расайсӕм, третий скъолайы ныхмӕ лӕппутӕ бадтысты. Ма мын загътой асагъдон цӕмӕй. Ма сагъдӕн ма мӕм устытӕ рахызтысты, видеойыл мӕ исын райдыдтой, адӕммӕ батӕмбӕлӕсты ма Инстаграммӕ баппӕрстой. Тынг ӕхсызгон мын уыди адӕмы зӕрдӕмӕ мӕ сагъд кӕй фӕцыди. Не рмӕджы хъайтар цӕгъды пианинойыл дӕр. Ацы хъуыддаг дзурӕг у, Сӕрмӕт алыварсонӕй дӕр размӕ кӕй цӕуы ӕмӕ музыкӕ зӕрдӕйӕ кӕй уарзы, ууыл. Ӕнтыстджын сфӕлдыстадон фӕндӕгтӕ дӕр райдайынц растдӕр ахӕм историтӕй. Алина Елфимова, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.